Bienvenidos. Aski urukïpanaya yatichiri, kullakas y jilatas. Hoy aprenderemos suti lantinaka, pronombres. Naya sutiwa Machaca Mamani Andrea Vanessa. Materia aymara. Carrera fisioterapia kinesiología. Suti lantinaka, pronombres. Lurayiri irnaqaña, trabajar. Lurayiri jistaraña, abrir. Lurayiri luntataña, robar. Lurayiri alaña, comprar. Nayax, yo. Jumasa, tú. Jupaksa, él. Jiwasa, ellos, ellas. Nanakaksa, nosotros. Jumanakaksa, ustedes. Jupanakaksa, ellos, ellas. Jiwasanakaksa, nosotros. Ejemplos. Primer ejemplo. Nayax irnaqaña. Jumax irnaqtawa. Jupasa irnaqiwa. Jiwasa irnaqaptanwa. Nanakaksa irnaqaptawa. Jumanakaksa irnaqaptawa. Jupanakasa irnaqapsiwa. Jiwasanaka irnaqaptanwa. Segundo ejemplo. Nayax luntatwa. Jumas luntatawa. Jupasa luntatiwa. Jiwasa luntatanwa. Nanakasa luntataptawa. Jumanakasa luntataptantawa. Jupanakasa luntatapsiwa. Jiwasanaka luntataptanwa. Tercer ejemplo. Nayax altwa. Jumas altawa. Jupas aliwa. Jiwasa altanwa. Nanakasa alaptwa. Jumanakasa alaptawa. Jupanakasa alapsiwa. Jiwasanaka alapstanwa. Aruskipäwi, diálogo. Kamisaki jilata Juan, kuns lurta? Nayax kulliritwa, jumasti? Nayax yatichiritwa, jupasti? Jupax auditorawa, jupanakasti? ¿Cómo estás, hermano Juan? ¿Qué estás haciendo? Yo soy médico, ¿y vos? Yo soy profesor, ¿y él? Él es auditor. ¿Ellos? Kamisaki Carmen, kuns yatikta? Nayax fisioterapia yatikta. Kawkinsa yatikta? Nayax Universidad Udaboli ukana yatikta. ¿Cómo estás, Carmen? ¿Qué estudias? Yo estudio fisioterapia. ¿Dónde estudias? En la Universidad Udabol estudio. Gracias, yuspagara.